1,20,000 manúic inoré yó jenosaid goríyaré aijja kemot golaiyé dé 2012 lóta. Íba yó Bormar gormente goijjé. Onorá hoi faro añáráre ki zulum goijjé, no goré yián. Aññí buzí de añárar kes yián deki añára zitiyum, beggúne dua goró, beci important, duar zorurot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár Rohingyar bái ain boin ain beggún gom asó buli acá gorí. Toi aijja deki añárar ze ekkán historic case asé, Gambia ye file goijjé, yián deki aijja last day faisala gorédde hearing or mazé. Montor faisala hono aijja no nelibó, faisala nelibó de aró 5-6 mac lait fare. Toi court e deki yián añára beggúnore zanaibó, especially zennúa niki Gambia team asé, íbare zanaibó. Hoótte faisala dibó de yián. Toi faisala dibó de yián yó amatta giya deki team ókkolore dhahaibó, legal team eriya zen tará ukil ókkol asé, foti duni side ottu taráre deki dhahaibó. Toi ehón yade 3 hafta furaiyé, Allah dile case añárar Gambia side ottu, añárar Rohingyalla buli beci deki cúndor gorí, bála gorí, onorar age hoiyí, añárar hoddúr historical evidence loi añárare ze zulum goijjé, iín beggúnore dahái faijjé. Toi ere judge ókkole yó question goijjé, judge or question or mazé yó Bormaye hono bála gorí juab di no fare. Ere beci question óiye de onora fúinno, IIMM hoiyaré uggúa UN or group asé, FFM asé, Fact Finding Mission, Kula Tamaga, Acálla, Capoi Susa óiye ye yián de ya hoó de eriya. Toi itaráre be Bormar team e attack gorédde, itará dinore biccác no zai. Toi ó bái ain boin ain, duniyar mazé Bormar military ye aijja bout bosór fan endilla misá ókkol hoi aiyédde, nainga dagga kuzili ókkol Bormar zaito, taráre misá hotá ókkol hoito montor, iín deki aijja endilla deki world court ot deki no háribo. Kiyólla no háribo de hoile, ere itará daháiye de jinis iín beggún deki, taiya tuji ókkole Gambia side or ginore luwa za de hotá, endilla ere añára manúic beggúnottu fúnir. Ar bicéc zen tará expert ókkol asé, itarattu añára buzír. Montor Bormaye fight gorí zadde, iín biccác za no gore, aijja deki ARSA re deki, ARSA r group hoó de íbare deki counter terrorism hoiyaré clearance operation goijjé de, añára maincóre maijjé de no. Toi aijja ere question ekkán goijjé, hoó de, Gambia ye hoó de hoiyé de, hoó de legal, hoó de koum guñçare hoiyé, hoó de koum guñça óile Aikkafor mazé hoó de 1,20,000 manúic asé. Toi 1,20,000 manúic inoré yó jenosaid goríyaré aijja kemot golaiyé de 2012 lóta. Íba yó Bormar gormente goijjé de. Toi jenosaid hoó de íba ekkán deki ereda gorí koum uggúare hótom gorí felon. Toi koum íba Aikkafor inoré hótom gorí felaiyé de 2012t. Aijja deki Yakhain Bey Miyau Baingot, Mondu Buti Dong, Rasi Dong, zaga inore ya deki 2016-17 mazé hótom goijjé de. Toi yiánor mazé clearly dahá zadde Bormar side ottu zedún niki shepa goijjé, argue goijjé, mani tará deki hoó de hotá iín, ekkáno luwa za de hotá no, iín beggún deki tará zettót ukil, ukile ukilor laine ikká ikká behasura goríyaré hoó de. Toi taráttu hoibálla hotá yó nai, tará aiyaré maredde ekkán FFM report yiánor añára biccác no zai, ar deki IIMM or report or añára biccác no zai, iín loi be zar goi de. Montor, ere clear óiye de, Rohingya koum hoó de íbare. Añára nize hoi fari, añárare ki zulum goijjé, añárar bái ain boin ain Bangladecót kemot 10 lak foijjonto asó, onora hoi faro, añárare ki zulum goijjé, no gore yián. Hondilla gorí, system gorí, plan gorí, zor gorai di, haçi, mari, gofara, 390 zolai di, 10 lak manúic duñrai diyé de, yián goijjé de Bormaye, yián deki jenosaid, añárattu incállah confident asé, incállah aññí buzí de, añárar case yián deki añára zitiyum, beggúne dua goró, beci important, duar zorurot. Añárar koum uggúa aijja bout bosór fán añára mair háiyi, fíça háiyi, montor, añárar insáf añárattu faa foribó, insáf yián faibálla, yián ekkán dhoóñr ekkán añáralla historic time, historic ekkán giya, báte aiyó, minsu ekkán adalotor mazé faisala gorédde jinis. Toi yiánottu kamiyab óile, faisala óile, Rohingya koumore Bormar gormenottu sai óiya, ere hono yián ICC no, fewone thok goribó de no. Yiánottu ki óibo? Bormar gormenottu añárar koumore Rohingya hoiyaré, TMF gorí, Arkanot asé de, itarattu meit zobin asé, manúic asé, manúic inor hók ín diya foribó, zai fara foribó, añárar right beggún diya foribó, Ar añárar zaga zobin zenún niki fura diyé, inor diya foribó, inor niki yoje, inor ninnaje, házana diya foribó, taráttu bañdí diya foribó. Incállah, yían óibolla beggúne dua goró. Añára eddin na eddin incállah beggún báiyain añára Arkanot zaiyum, incállah Arkanot zaiyó fara foribó. Ar ín bade yó añára zendilla kucíc gora foré endilla oinno torika ókkol loi añárar hók faibálla añára kucíc gorí zaiyum. Beggúnore mor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.